жалпы асық ойнап жүргеніме 5 жылдың көлемінде болды. Көптеген республикалық сайыстардан жүлделі орын иелендім. Жуырда болған Румыния елінің Констанца қаласында әлем кубогының бірінші орын иегерімін. Сіздерді алда келе жатқан республика күнімен шын жүректен құттықтаймын. Жалпы республика күні 1990 жылы 25 қазан күні декларация қабылданғаннан бері тойланып келеді. Бұл жалпы халықтың мерекесі. Бұл күні көптеген концерттік бағдарламалар болады. Бұл біздің ата-бабамыздың бұрыннан армандап келе жатқан азаттық күні. Осы күннен бастап біздің қазақ елінің өзіндік деген туы, әнұраны бекітілген. Қазіргі кезде осы асық ойнап жүргеніме осы республикалық егемендік алғанның өзінің бір көптеген үлесі зор. Мысалға айта кетсек, бұрынғы кездерде жағдайлар болмаған, қазір егемендік алғаннан бері көптеген жабдықтар, асық ойнайтын, дайындалатын, жалпы спортқа деген көптеген ұйымдар ашылды, көптеген орындар бар, дайындалатын жерлер бар. Осының барлығы егемендік алғандығымыздың бір нәтижесі деп есептеймін.